Welcome back to my YouTube channel. Musim angin, hujan, kandang pinggir pantai, suhu dari Beleleng. Jauh lebih. Tuh merpati kena angin guys. Enggak, Bos. Nah, itu. Terbang sini dia daunnya. Review merpati pinggir pantai. Pinggir pantai melihara tempat ekstrim. Tempatnya ekstrim. Mantap Bu. Mantap. Apa ya? Bangan ngancit. Sebelum hujan ditutup dulu kandangnya. Karena kan musim tidak mendukung. Ini lagi 2 ekor ngawang.